Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц космонавтикӕйы бон. Баст у, адӕймаг космосмӕ фыццаг хатт кӕй атахт, уыцы цауимӕ. Бӕрӕгбонмӕ Дзӕуджыхъӕуы историйы музейы байгом кодтой равдыст «Ӕнӕ космосӕй нӕ бон нӕу, зӕгъгӕ». Космонавтикӕйы бонӕй уӕлдай ма бӕрӕгбон снысан кодтой зындгонд космонавт Юрий Гагарины райгуырӕн боны 85 азы юбилейӕн. Экспозици равдыстой филателист Алан Сикорскийы маркӕты 100 хуызы. Ӕмбырд кӕнын сӕ райдыдта дӕсаздзыдӕй. Уымӕй уӕлдай ма равдыстмӕ бахастой космосы нысанимӕ баст хӕдзары дзаумӕттӕ, 1985 азы згъӕр ӕхцатӕ ӕмӕ зындгонд космонавтты нывтӕ. Мадзалы кадджын уазджытӕ уыдысты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты профессор Бедойты Руслан ӕмӕ филателист Сергей Саханский. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон цыфӕнды фарста дӕр интернеты ссарӕн ис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг у уый, ӕмӕ ӕцӕгдзинадӕй куы фенай экспонат, уӕд. Ӕмӕ абон ахӕм фадат ис алкӕмӕн дӕр. Космосы хабӕрттӕ ирон адӕмӕн хъуамӕ уой уӕлдай ӕхсызгондӕр, уымӕн ӕмӕ космосы ис стъалы, кӕцы хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Мӕ чи зоны, сӕрдыгон изӕрты арв стъалыйӕ куы байдзаг вӕййы ӕмӕ сӕм адӕм цымыдисӕй куы фӕкӕсынц, уӕд-иу дзы зоной ӕмӕ уым кӕй ӕрттивы Къостайы стъалы дӕр.